Hai berok, ayana ani YouTube channel ang nirna lam sogo, tini ang ladu khai sanaronai, tini ang ladu khaiwi sanai phunuknai, temano klaini himala, amo thalai no ladu sananai, tei mai gura, tei beson kang sananai, besu jora tei thok nirnai tuni choya karui. Kapila mai baronai manipuri beson donai beson dogoi borong thong sabunai beson dogoi pure borong sabunai toloi pure nero kita sin jamu ni abani khai bungna khaya mo sabu beke haloi thali khungai thali ronai tui roya tui kiso las ronai tei thali ronai tui tarikha ani no borong buksinai ya bisa pakai stop bu bebe ya bisa pakai lu mau sapi jangan lebih mau hangkeng ya kan ya kan ini mau kahang ke bubat ke mutai kerak-kerak ang bubang kiri naik side caranya deh sudah kisarannya sudah ini zaman thongno kisar lunai kemudian bulpini kho kakak buli king baha kebono 10 minit joratei muthui tongronai so tabok karai bok sai tongo karai tongha thau lusinai thok kobang roi rokha tani mala kobang sermanai jat an kono tino guima bai khana busu kosto khai tang hor bai gan nakha tongmani narona hai panang phonok nai stresta khai tongo narona hai tongdi ka finally thokle tongkha taba ang test khai nai kisa thok tung ya kha sek exhausting ya kho kha khaibu thok tung ha kataba ang rosnai das ist sekarnai
nero nugui makna tabo ang rosoi tongmani basa thokno thogyabonolo saimi test khaibi samas nai awa ganang mo mai ganang ni no among kugo so finally ulang set to bola ha ka busuk thok nero nang sai phano gan nero nai tongdi so ka rai nero nogui ma khane he kolong tei busu jora tei ngi tangkha makhang kolong tei chabono busu kosto khaing sana nero so ka rai ning video pai tha jora nai bagai kan nero nang sai bu phano nai nero nai tongdi guys le nero nang sai phano nai nero thogo nero khai pun nero ko kesana awak kebang tarudi anu mai kesapang kebang tarudi angka saka khaiben kostong nai angka asen ning steng anu video tini menjerate nero ni hamza mengangkan nero logo sanam share khaibi tei subscribe khai debi channel ketal ro ke subscribe khai lagi nero thani si like ro wa comment khaiba ra hambai asal ning steng anu video jatong